iya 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 iya. Video nih. Ambil aja yang telur. Video nih ya. Itu betul-betul. Kada dicuka tengah dua. Tempe Palembang ya ini ya. Selamat sore. Selamat berjumpa lagi dengan Ayah Camping. Lihat posisi. Bisa dilihat di belakang bahwa view-nya sangat cantik. Sayang mataharinya masih menghadap ke sana ya. Ini nanti kita lihat sunset di sini. Terlihat ini cukup luas, terbentang kebun teh, bisa dilihat ya. Alhamdulillah kami kali ini camping di Nyampai, camping ground Nyampai, dan kami booking 3 tenda di posisi Yudhistira. Kami booking di Yudhistira 3, Yudhistira 4, dan Yudhistira 5. Yudhistira 3 dan Yudhistira 5 cukup berjauhan. Tapi kalau Yudhistira yang ketiga dan Yudhistira keempat itu kami sewa tenda. Sedangkan untuk yang Yudhistira 5 kami membawa tenda sendiri. Keluarga besar 10 orang dari Palembang ingin camping di sini di Yudhistira di camping groundnya ya Nyampai. Alhamdulillah cuaca sangat bagus. Apa ini anak-anak ayah nih. Dadah dulu. Dari ngomong ke kami dari Palembang dan Nyampai. Iya, dari Palembang ini. Jauh loh. Mau sengaja mau camping di Nyampai. Biar ikut viral kami ya. Aku siapa namanya Kang? Cepi. Halo ya. Jarang orang di sana ya. Pagi-pagi dong. Oh, pagi. Iya. Lihat sunrise ya. Iya.
Sampai kita. Nyampai di puncak Nyampai. Nah, ini saya nyampai di puncak Nyampai. Bersih, sejuk, indah. Wah, ini bagus nih slogannya. Kita lanjutkan. Di sini ada apa ya? Nih lihat, kawasan bebas galau. Keren juga nih bahasanya. Ini di posisi puncak Nyampai, camping ground Nyampai. Tuh lihat, view-nya lumayan. Kalau turun pagi ya. Iya. Jamuju, Om. Anak. Itu Jamuju. Oh, itu Jamuju. Bagusan di sini, bagusan Jamuju. Sekarang mah nu sekurali sa Nyampai, Om. Oh. Di sebelah sana tuh, di sebelah sana tempatnya Jamuju. Jamuju camping ground. Pagi-pagi sambil olahraga, Om. Betul. Hiking ada, Om. Hiking lewat hutan Oh, ada yang pemandunya ya? ada. Keluarnya dari blok B23 Nggak ada curug di sini, nggak ada. nggak ada.
Biar langsung. Botol. Bangun ya, Ya benar. Udah. Tapi jelek Maroko sama itu sama Skotlandia. Gimana? Gigiin. Bulat-bulat. Ngapa? Dingin. Tahu dari mana kecil kayak gini?
Akhirnya sampai di camping nyampai. Ibu masak apa, Bu? Ibu masak buat nasi goreng. Ini masak teri Medan. Ayo makan apa yuk? Mie, pop mie. Ini Onti, makan apa Onti? Tidak makan. Itu apa singgitan budak kecil itu? Singgitan lah. Apa cari panjang ke singgitan nah? Panjang ke? Nah, panjang ke. Makan apa? Malu ada. Wong kita galo. Wong kita galo. Nah, ini punya Ivan tadi nih. Tapi airnya habis lagi, nanti masak lagi ya. Ya udah. Mau Gak masak? usah lah yang nggak jadi. Mati, Fortuna. Mual ya? Pagi buta, kopi pahit meja kayu, jari kaku nyari nada yang tahu kamu. Telanjang senar di kedua tanganku, semua rahasia jatuh satu-satu. Kalau kau dengar, jangan buru-buru. Ini hatiku, bukan sekadar lagu. Coretan nama kita di sampul buku, pelan-pelan ku karang jalan pulang ke kamu. Telanjang senar di kedua tanganku, semua rahasia jatuh satu-satu. Kalau kau dengar, jangan buru-buru. Ini hatiku, bukan sekadar lagu. Bukan sekadar lagu. Telanjang sana di kedua tangan
satu-satu. Kalau kau dengar, jangan buru-buru. Ini hatiku, bukan sekadar lagu, bukan sekadar lagu.